Inspector, abin isu anja te inja aling party office te bin hijue, abin lo isu important jagar mena. Chena che ayarpa election mena, en hisab abin isu anja te betan te wa bine. Johar, johar, ela darom, inspector, abin nimtem abin alinge party office hujue kene te isu isu bitiem. Abin lo isu important jagar mena, election petao tana china chi. Alinge chela chapla ko jage ko gondogol ya jage ko murder furder hobawa, ena re abin totally arrest kabin arrest koa. Abin chimin taka dorkar tana, aling ema teyar lage raji mena alinge. Abin sirif silent chupchap taikeno bin, ja hobawa aling neleya ena lage. Okay, thik geya, endo montri saheb tikin, aling totally kaling arrest koa abine chela chapla ko. Mendo aling 50 lakh ling idiye. China chi alinge chitan rege pressure hujue. Ena hisab te abin aling nogod 50 lakh dorkara. Banter do soben total abine chela chapla ko ling ader takoa. Anya kaji ayume pe chela ko. Jatare puise dorkara, puise phekai pe. Ape bonduk hatiyar jana jatare lagawa lagu ke, police rea tension ala pe idiya. Añ minaña añ. Inkare añ vote dorkar tana. Isi ki matre añ ne dawe vote dayu tia dorkar. Banter do apeya siden en disume te siden out rena ta apeya. Okay boss, thik geya endo. Abin puise emaling bin, aling puise teling kiring kio saben vote. Jodi puise ema kore vote eme te kako rajine, endo siden ling khalas idi koa. Inkare abin ling dayu chibine. Hey, kuiteni, ne daw aleya sorkar ke dayu chipe. Ape taka pe nama, taka le ema peya. Enkare aleya sorkar ke vote emai pe. Jodi eme tiya kape rajine, endo side le khalas rena koa. Ale do bahut khatarnak ho kana le. Side vote bugi bugi tele kaji pe tene vote ale mena. Apeya sorkar ma inin 50 borsa sason keda. Enkare apeya chitan re bhorsa banua. Chikin ene ka dhamkao kate vote pe asipe le. Ape do mire gunda raj pe chalawa kada. Hey, kuiteni, bugi bugi tele kaji em tene. Aleya neta ke vote emai me, bante do am ho side le kalas re nata meya. China chi, aleya sorkar do bahut khatarnak sorkar kana. Vote jodi kape emeya, endo side le goi re napeya. Nena baksa re puise pere mena. Ape nena puise idi kate SHG group re hatinge pe. Ar aoya neta ke dai uchi pe. Bante do ape SHG group bondoa. Ena hisab te ape nen puise. Thik geya madam, da emaling bin ado. Aling nena puise idi kate aling SHG group wala era ko soben ling hatinge kowa ar abu sorkar chino re vote em kate ling dai uchi geya bu. Okon SHG group ren era jodi puise idi kate abu chino re vote eme teya ka rajine, enre do side chapra chaprai bin, bogi te tami bin. Ar boroi te jan dorkar kage. Ale mena leya chetan re. Enka tere vote nuro teya dorkar, abu sorkar dayu ke. China bin men keda, ale sorkar ke vote kabin emeya? Abin do jit kabin tayue. Bogi bogi te ling kaji bin tene rajin bin. Puise sabe bin ar aleya chino re vote eme bin. China aleya vote imin sasta? Ale 500 puise te ale pe kiring teya pe nam tana 5 borso lage. Ale kale emeya ju. Ale okoy rasa ini le emeya vote. Netar pure ale bin potani nage hatu ho kale kiya. Chap, pure bin ka kala tana sala madarchod ken. Ale vote kape eme lenga be. Sabin be sabin, side leng goi rena ye netar ge. Jodi vote ka emeya, side goi e. E police ayo, anya honse ko goi kiyen sorkar gunda ko, ape china men kape arrest ko tana? Anya kimin ni sama randi ene, anya te anya arrest ko bin. Sorry, ma ho tana bin abin enka reyo. Abin honse ko goi kiye, mendo chetane te order ka namakana, aba nena case ale tire kale idi deye. China chi sarkar ge order emakada. Ape police ar neta ko soben hat pe milaw kada. Ena hisab te anya hon ko goi ki teya case na aba te kape idi tana. Isu kala pe paiti te. Nena kahani te bu eto keda chika ge, karap neta bu salai redo, abu duku somoy re duku ka neleya. China chi abu do taka tebu akringe kenoa. Mise bu akringe redo abu duku somoy re jan neta setayo nelte kako hujue.